Saya muliakan Ustaz Mahmud Badi dan juga Kakanda Musodik, alhamdulillah. Sebenarnya kanda saya agak berat karena takut-takut tidak dapat. Saya dari Surabaya, belum pernah pulang ini, Pak, langsung ke sini. Jadi, alhamdulillah bisa di hari ini bersilaturahmi, terkhusus Sohibul Bait, Kanda Pak Yusran, luar biasa keberkahan kita pada siang menjelang sore. Ibu-ibu majelis taklim, seluruh tamu undangan, taddampengika, de' wissengngi semua yang hadir, insya Allah. Juga di tengah-tengah kita ada keluarga saya, Pak, insya Allah. Andi Nur, alhamdulillah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Jangan dikasih echo, Pak. Kasih nol efek. Iya, sudah nol ya. Iya. Alhamdulillah, maulid, tapi sebenarnya tania maulid, itu maulud. Nasaba iyatu idi Ogie, riolo pa na riolo tau panritata, makkedami tu mammaulu, de' nakkeda mammauli. Nasaba iyako makkedaki mammaulu berarti sepanjang masa, 12 bulan. Iyako makkedaki mammaulid berarti hanya di bulan Rabiul Awal. Nasaba iyako makkedaki peringatan Maulid Nabi berarti peringatan waktu kelahiran. Wettu jajinna iperingati. Iyako to mabbicara esso berarti esso Sining. Iyako to mabbicara tanggala, tanggala 9, engka to makkeda 12. Iyako to mabbicara uleng, bulan Rabiul Awal. Jadi iyako essona tepatnya Senin 9 atau 12 Rabiul Awal. Itulah maulid. Tapi iyako makkedaki peringatan maulud Nabi, berarti Nabitta iperingati kehadiranna, tania wettunna, tapi taunna. Jadi itu penting. Narekko taunna iperingati, maka sepanjang tahun, 12 bulan, 360 hari, itu terus kita peringati. Karena Nabitta memetto iperingati, nasaba engkai nautusu Puang Allah Ta'ala mancaji pammase lao ri sininna alam. Bahkan engka riwayat al hadis au kama qal, makkeda, "Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad lama ahlaktul makhluk." Seandainna tennia iko Muhammad, degaga sewwa-sewwa upakengka ri lebo'na iya tanae. Makanya kita ini mammauluki, iyanatu ampai tomatoatta riolo, setiap aktivitas pasti dia bermaulid. Tanranna aga? De' nabiking acara makkoe, tapi mabbarasanji. Magi nabbarasanji? Nasaba iyatu barasanjie sira Nabi. Iyanaro nabbarasanji nasaba engka haddese narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu hadis Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, "Tidak sempurna iman seorang muslim kecuali dia lebih mencintaiku dibanding dengan yang lainnya." Aga maknana? Depa nayaseng sukku teppe'na siddie tau, narekko dena nomoro siddiwi pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Iyanatu nabuktikangngi tau panrita riolo dengan amaliyah, bukan dengan ucapan. Iyako lette bola barui, mabbarasanji jolo, nappa nonroi bolana mabbenni. Magai, dia takut kalau dia lebih cinta kepada rumahnya daripada Rasulullah. Buktinya, dia dahulukan barasanji sebagai bukti kecintaanna lao ri Nabitta, nappa nonroi bolana mabbenni. Makanya makkeda tau panritae, usahakangngi abbarasanjiki narekko lette bola baruki sebelum yonroi mabbenni bola. Supaya di dalamnya ada berkah. Ipaddupa toi makkeda yasei pappojikku lao ri Nabitta daripada bolaku. Melli oto baru makkoto, detu nokko bolae mabbarasanji ko melli oto baru. Nasuroi Pu Imam menre okko otoe. Dia dalam mobil. Nasaba makkeda iya kokkui bolae mabbarasanji, tennia tu otoi ibarasanji. Bolaemi. Maka dia suruh naik Pak Imam, oto sedangi mattanre, mallokko lekkana. Ya kan? Tapi mesti di situ, magai, nasaba napaddupai. Makkada yasei pappojikku lao ri Nabitta daripada otoku. Saya tidak mau pakai kecuali saya bersalawat kepada baginda Rasulullah. Itu sebagai bukti bahwa lebih tinggi cintaku kepada Rasulullah dibanding kendaraan. Botting paru makkoto, essoe tudang botting, wenninna mabbarasanjiwi jolo. Karena kenapa? Dia tidak ingin kalau anaknya menyentuh istrinya tanpa mengawali dengan berkah salawat kepada baginda Rasulullah. Iyanaro yaseng haddese ipaddupa ri lalenna pangkaukeng. Iya te sesa makkokkoe, napala haddese tapi de nisseppaki. Ulama dulu dena najelaskan ero makkeda engka haddese makkoe napoda bammi, yako lette bola baru ko abbarasanji ko jolo, yako melli ko oto baru abbarasanji ko, menre asemu manre sukkuru ko abbarasanji ko. Sitongenna itu, tapi maknanya sebenarnya itu adalah hadis Bukhari Muslim. Makkeda dena sukku teppa'na siddie selleng narekko dena yasei pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Sitongenna namo pajaba. Iya, Pak Dewan terpilih, abbarasanjiki jolo sebelum pelantikan. Iya kan? Iya. Purani, alhamdulillah. Iya. Itu kuncinya. Iya. Makanya anak diakikah juga demikian. Nah, kekai anakna mabbarasanji. Bahkan orang tua kita dulu, ya kongka gaga pura nasu manugi atau bembe atau apapun. Ya kongka melo anakna manre, nabampa limanna. Aja jolo, de pernah pura baca. Kenapa? Dia tidak ingin ada makanan masuk di dalam perut anaknya kecuali itu sudah dibacakan salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah sebenarnya hakikat maulud. Iyanaro. Iyo po mappasipulung makkoe yolli tauwe kemudian mendengarkan ceramah. Ini adalah kita peringatan. Pasipulungi tauwe, tapi engka barakka'na. Berkahnya itu, sitongenna, saya pernah dapat dalam kitab Maulid itu. Makkada, iya naengka bola, purai bacang sira Nabi, biar itu Maulidul Barsanji, Maulidul Lami, Maulidul Diba, yang penting Maulid Nabi, insya Allah dalam 1 tahun, iya tu bola de nanrei api. Itu barakka'na. Jadi, itu barakahnya, tapi deni baca sipolo-polo, ibaca sukkui. Kemudian, kami ke pabbarasanji na baca sipolo-polo mi kan? Iya, de, ibaca sukkui lengkap dengan mahalul qiyamnya. Nasaba iya tu koto mahalul qiyam, tennia memetto tu laheranna Nabitta isalawaki, nurna memetto. Nasaba iya tu Nabitta, Pak, Bu, tabbagi dua. Engka yaseng Nurun Muhammad, nasaba iyaro niaseng Nurun Muhammad karena cahaya. Asenna iyaro adalah Ahmad. Iya ko asenna. Niga aseng tongeng-tongenna Nurun Muhammad, makkedai Ahmad. Iyami yampai to makkeda Nurun Muhammad, nasaba maccahayai. Itu nama aslinya adalah Ahmad. Iya ko salawatna disebut salawat Jibril. Magi niaseng salawat Jibril lokko salawatna nurna Nabitta, nasaba dua memetto tu model salawat. Engka bentuk fi'il madhi, bentuk lampau, engka to bentuk fi'il mudhari, sekarang dan seterusnya. Magi nengka bentuk lampau, nasaba depa najaji watakkale mallahirenna Nabitta, massalawa memenni malaeka'e sibawa nabie. Apa Nabi Adam wettunna nakawingi Sitti Hawa, okkui lalenna suruga, aga maharna, tennia ulaweng. Tapi salawat kepada Nabi itu 10 kali. Engka makkeda 11. Jadi massalawa'mi lokko Nabitta, maharnya ketika dia menikahi Hawa. Iya matotu naseng tauwe nikah bating. Tapi kega salawat napake? Tennia Allahumma salli ala Muhammad. Nasaba itu fi'il mudhari. Yang dia pakai engka dua, Pak. Saya dapat itu dua. Yang pertama engka makkeda sallallahu ala Muhammad, engka makkeda tennia. Salawat langsung yang napake Nabi Adam. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Tapalani kapa, Budi? Sallallahu alaika Ya Rasulullah. Dua tellu tau panrita pahakiki rampe iya salawa'e makkada, iyako engka tau engka inrenna, yakingngi makkada de nanulle selesaikan iya inrengnge namatewe, suroi mamalkang iyatu 121 kali. Engka to makkada 111 kali sesudah sholat asar, insya Allah, iyako tannia tu tauwe nonroie minreng maddampeng inrenna, insya Allah, Allah akan mudahkan rezekinya untuk membayar utangnya. Tapi iyaronna ipake, sallallahu alaika ya Rasulullah. Iya. Jadi tania sallallahu ala Muhammad. Nah, iyami ko makkadaki salawat Jibril, iyanatu sallallahu ala Muhammad. Nigai salawaki? Nurna Nabitta. Nah, sininna sewwa-sewwae pulokkiro. Iyatu ampai tau panrita rioloe ko menjelaskan tentang maulid, penjelaskangi tentang Nuru Muhammad, napasisumpung maneng sininna sewwa-sewwae. Makkada de tu gaga, gaga ko lebo'na tanae, de napoliokko nurna Nabitta. Bahkan Nabi Adam, nasaba iyako ibukkai tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi itu mengatakan, iyatu Nabi Adam engka ambo'na, engka indo'na. Eko di tafsir As-Sawi, niga ambo'na Nabi Adam itu tanah, niga indo'na Nabi Adam itu air. Nasaba makkedai tanah nala Puang Allah Ta'ala, kemudian dicampur dengan air, kemudian tanah itu mengeras, dan dari situ dicipta Nabi Adam. Nah, jadi makkeda ambo'na Nabi Adam tanae, indo'na Nabi Adam adalah air, karena percampuran keduanya, dari situ dicipta Nabi Adam. Narekko iruntu'i, niga tanae, niga wae. Makkedai tau panritae, eppa tu passaleng, nomoro siddi api, nomoro dua anging, nomoro tellu tanah, nomoro eppa wae. Dua onna, engkau pa dua, api. Iyatu apie makkedai sipa'na tettong. Iyako ipalla-palangi makkedai alipu. Tapi warnana macella. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko massokko ipatanrupa. Sokko cella, sokko ridi, sokko bolo, sokko pute. Nappa natarita lo tangngana. Sisenna lette lokko sanroe masalah. Mabbentuk buaya. Itu kan. Jadi, cedde ballessena masalai. Iyako agama lette lokko tau makaleleangnge bahaya to tu. Maddupa-dupa sunnah, tapi iyako sanro patuwoi masalai. Apa nasengngi rumpunna dupae palettui paddoangengnge. Naseng de nalettu doangnge tu ko de natuo dupae. Iya tosi kokkoi agamae makkadami, iyatu malaeka'e napoji anu mawangie. Nah, salah satu harum-haruman yang menyebar adalah dupa. Makanya disunnahkan menyalakan dupa untuk kita sebelum berdoa. Bahkan ko motoki massempajang tahajud, makanja ko to mappatuo dupa. Nasaba iyatu malaeka'e turun di sepertiga malam. 2 minggu yang lalu saya bersama orang tua kita, Bapak Haji Aksa Mahmud, itu keliling dari Tarakan ke Nunukan, dari Nunukan ke Berau, baru kembali ke Tarakan, baru ke Makassar. Engka barakka nalo ko gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Wettunna melo lo massikola, dia sampaikan langsung. Iya tia naseng barakka'na gurutta Ustaz Wala, meloka lao massikola, biasa ro loka millau nasehat. Aga pasenna gurutta? Tellu mi naseng napasengenga. Nomoro siddi, aja musebboi sempajang Jumae. Ero. Aja musebboi sempajang Jumae. Saya pernah dapat nasihat ini dari salah satu ulama dari Aceh, Syekh Muhammad Nur. Makkada iya ko de tomu terlambat massempajang Jumana, aja mumaselang oko pakkalinomu. Ko de tomu terlambat, pa engka tu tau, Pak, makkadapi te barakallahu napattama. Iye. Iyanaro nakkada aja musebboi sempajang Jumamu, kemudian aja tomu salai sempajang parellummu. Nappa nomoro tellu. Engka tu wettu ri tengnga bennie, oto'ko mattahajju mangillau. Jadi, iyako de nasebbo sempajang jumamu, mujagai matui sempajang parellummu, iyako meko millau doang, okko tahajju. Karena memang sebenarnya iya tu sempajang tahajud e khusus malaikatna. Nah, jadi iya mako moto ki de to tu nakkeda rua perakang, namo dua rakammi. Iya, iya sengnge tahajud de to nakkeda tette 2 pa de. Iya ko to tuda-tudang ko kadere manonton-nonton natakko to matinro, cinampa, tadde paringerrangnge, namo 10 mi menne tappa to moto ita tette 11. Makkedaki ai de nawoto je mati ko matinro kae, assempajang tahajud memang ni, apa purani matinro. Tapahang ya? Assempajang tahajud ni, namo dua rakammi. Jadi iya tu tahajud e minimal dua rakaat, maksimalnya delapan. Ah, iyami tu Nabitta, ko purai liu, nappa moto, engka sempajang najama sebelum massempajang tahajud. Namanya Miftahul Lail. Napake Muhammadiyah ko mattarawei. Sempajang sunna dua rakaat dega panguppuna. Fatihah mi nappa roko, itu namanya sholat sunnah Miftahul Lail. Ede natari panguppu, iya kui pabbahasa, idi bahasata, sempajang sunna pamanasan. Itu, pamanasan. Nasaba itu Miftahul Lail. Iya tu Muhammadiyah engka pakei, tapi tidak semua. Iya ko loki Masjid Muhammadiyah mattarawe, natakko tappa massempajang sunna gangkami Fatihah naroko aja takkeda tassala na imangnge de, itu Miftahul Lail namanya. Engka memang to. Saya pernah dapat beberapa, Ustaz Jalil Gombara, almarhum beliau, Pak. Masih hidup. Iya. Iya, Abdul Jalil ketika dia di Penanung kan ada pesantren di situ dulu kerja sama. Ini pesantren Darul Ihsan Cipo Takari. Iya. Sempat dia laksanakan itu di Masjid Nurul Jibal. Udah api ya roh. Biasa ro wettunna kemana ke sempajang sunna de gaga panguppuna. Saya cari-cari, ternyata ada. Memang di kitab bahwa Nabi itu sholat ketika dia bangun, pas bangun massempajang sunna jolo de natari panguppu, dua rakaat iyana riaseng Miftahul Lail. Pura piaro nappa massempajang tahajud. Nah, jadi makkiro, iyanatu ampai Aisyah dua haddesana, engka tu gurutta Kali Sidenreng caramana, makkeda Aisyah je mega pappangewangi tauwe. Apa makkeda iya Nabitta sempajanna de nengka naliwengi 10, jaga. 11 rakanna, kan arua sempajang penni, tambah tellu witiri. Jadi 11. Tapi Aisyah mato makkada, biasa massempajang penni Nabitta 13. Makkada gurutta Kali Sidenreng, de gappe nalebbi 11 ko 13. Ah, itu karena ada sholat Miftahul Lail. Ah, makkiro. Jadi, iya ko de tajama, de namarigaga, sempajang sunna pamanasan mi. Magi naijama pamanasan, nasaba tau silalona moto, depa nakketta peneddinna. Ah, pamanasa ko jolo dua rakang, aja namutari panguppu. Makkiro. Nappa langsung namo paggolo tu ko melo ittama lapangangnge maccanne to jolo lari-lari. Makkoro. Pangaji biasa ko memang ngaji massemme-semme jolo. Pemanasan itu mattes-tes suara. Makkiro. Itu ada pemanasannya. Sitongenna je, namo to panrita itu makkeda to. Namo iya tu sempajang parellu engka to pemanasanna. Sempajang sunnah itu dengan sholat sunnah tahiyatul masjid, sholat sunnah wudu. Pangantara memang iya tu. Iya tu aga ikamat e sitongenna pangantara, ipasisumpung memang ni atie sebelum to makkedde. Aja nako pailala sempajang nappa tuli welo mappattuju, pattuju memangi sebelum itamai sempajang. Kan makkiro. Tapi kan maddupa-dupa mato, Pak, Bu. De metto je tu gaga tau sukkusi separingerran, de gaga. Apa tellu agaga melo ipakanjaki, baca, kedo, paringerrang. Iya ko to mangaji bacaemi ba mi pakanjaki, namu iyaro manerito salah. Apalagi ko tellu ni. Itu. Jadi de metto nulle sukkue, itaroi makanja paringerrang, yallupai tu matu kada sianrakanni jero. Iye, makotiha. Jadi iyanatu ampai makkada de gaga tau sukku. Iyanatu nakkada gurutta Kali Sidenreng. Sempajanna nabie, de gaga tau nissettu ko pu makkedde ni nabitta melo massempajang. Apa iya nabitta tarima sempajang, okkui atinna ipatama. Wettunna mammeraja, ipatama memettoi. Yopu idi yagguruimi. Ah, sisala. Padai ko lemo, engka tau pura manre lemo sibawa tuli itani makkeda makanja kapang ko makkuye. Ah, iyanatu ampai niga missengngi cenninna lemoe, tau pura manre. Iya ku iya curitammi de nisseng kada kega makanja. Makkuami tu. Jadi iya ko massempajangi, iya nasisumpunna, iya nalesse rewa siki. Iya, pada ko to mammotoro, iya naleko calagana pattuju si. Iyami tu tau lesse tongeng paringerranna ko dobolo ni. Dobolo illessena. Nengngerangi sandala'na, nappa lari lokko motoro'na. Duani tu lesse, iya makkuani tu biasa imangnge natakkalupa. Iya, nasaba duai nonroi lesse. Iya poko ciddi moi narewa, depa tu natakkalupa. Iya nalesse cede narewa si, de natakkalupa, iya mi ko kaduani luppa, iya natu namaderri nallupai. Kadeppani gaji ro tellu ni ga. Makkitu. Iya. Na rata-rata tu tau massempajangnge okko bolana, rata-rata, de to nakko maneng. Tau massempajangnge okko bolana, de alena mani mukkuru. Iya, iya nakkeda tajang accinampa, cinampa tongeng. Iya. Nakkeda tajang accinampa, de nabala tongeng iya tu. Iya. Tapi iya ko tau panrita itu makkeda, sitongenna to ki laleng agamae, dua. Engka jalurna Nabitta, engka jalurna Puang Allah Ta'ala. Iya tona passabareng na to mammaulu sitongenna. Apa dua je tu melo ilolongeng. Ka aja na suruga siba neraka. Iya ko pattareka tu, iya ko idi ko kui tasawuf e makkedami. Iya nengka tau massempajang na suruga nacinnai kaperei. Tapi tapakanjaki jo tolina, tania patiti e. Ko mamopa. Jadi makkeda iya nengka tau massempajang na suruga nacinnai kaperei. Massempajangi namitau tama ranaka, kapere toi. Magi nakkeda kapere? Nasaba iya suruga tania puang, makhluk mi. Iya naraka makhluk tomi. Iya suruga makhluk onroi yakkibua untuk yalengngi tau makanja ibadana. Iya naraka onroangngi taroangengngi tau malanggare. Jaji tania sitongenna je tu Puang Allah Ta'ala patamaki naraka, idi mato patamai alewe. Ega makkiro. Jadi iya ko meki tama suruga idi mato patamai ale nasaba bettuanna jamai jama madecengnge nangka pammase. Iya ko anu masalah tu, naraka tu. Jadi iya duaewe. Ka suruga siba naraka tania puang, makhluk mi. Na iya ko to massempajang makkedaki, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati," aga cappa'na? "Lillahi rabbil alamin," tania lil jannah, tania suruga, tania lil khaufin nar, dena to mitau naraka, yarega makkeda li hurin in, bidadari, tania. Nasaba makhluk maneng mi, aga pe? Lillahi ta'ala. Jadi iyaro sempajangnge duami kuncinna tu. Lellukko pammase. Lellu tokko syafaat. Nasaba iyami jalur e duae natama te suruga. Iya ko tania jalur pammase, iya ko pammase hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Bettuanganna engka yaseng jalur khusus Puang Allah Ta'ala. De nabbilang appalang iyaro. Makkeda tau maga, pokokna urusanna Puang Allah Ta'ala. Inatu ampai engka wanita WTS makkunrai pelacur, ipatama suruga gara-gara asu madekkami napinung. Urusanna Puang Allah Ta'ala, pammase, iya toro amala'na namasei Puang Allah Ta'ala. Jaji makkeda to panritae, aja muacapai amala mabiccue, nasaba okko kammuiro monro pammasena Puangnge. Aja, namoroppo mi legga kui ri lalengnge. Iya kammaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Engka coki okko tu madodong ni panre. Iya kammaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Dinirisseng. Nah, rata-rata ibadah yang jalur rahmat itu tidak disebut pahalanya. Makanya dia lari ke ibadah wajib. Kega? Sempajang parellu, engka sempajang sunnah. Sekka wajib, sedekah sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Sholat wajib, ada sholat sunnah. Syahadat wajib, sholawat sunnah. Haji wajib, umrah sunnah. Magi nengka wajib, engka sunnah. Iya wajib e jalur pammase. Iya sunnah e jalur syafaat. Apa engka haddese, makkeda sahabat, "Ya Rasulullah, meloka sibawa idi okki lalenna suruga." Aga naseng Nabitta, "Iya ko meloko sibawa iya okki lalenna suruga, maka bantuka." Aga bantuangi Nabitta? Makki Nabitta pegaiwi sujud. Berarti tania sempajang parellu ro. Apa de namungkin itambai ko sempajang parellu, appa rakanna loro de namungkin paggenna rua, tette nyeppa. Iya ko sempajang sunnana bisa delapan. Eppa yolona, eppa imonrinna. Pa engka haddesana Nabitta, "Man shalla arba rakaat qabla wa ba'da dhuhri faqad ahrama jasadi lan nilar." Nigi-nigi tau massempajang sunna patanraka yolona loro, patanrakangngi monrinna loro, naharangengngi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka watakkalena. Tapi sempajang sunna'mi, tania sempajang loro.